Mersi ou fidel randevou pou linformasion 7 er lor MBC. Toutswit, bann tit. Enn avion Air India ki ti pe al Lond finn kraze azordi pre kot lavil Ahmedabad dan Lenn. Ti ena 242 pasaze lor vol la. Dapre bann lotorite, plis ki 200 dimoun finn perdi lavi. Rankont azordi ant Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek Prezidan franse Emmanuel Macron. A lazenda, bann diskision lor bann relasion bilateral ek diplomatik. Bann labank ek bann operater lokal pou kapav asterla servi RMB, deviz sinwa, pou bann tranzaksion ver Lasinn. Sa zedi la, Bank of China finn ofisielman vinn RMB Clearing Bank. Sa pou ed pozisionn Moris kouma enn pasrel investisman ant Lafrik ek Lazi. Ek dan sa edision la, nou pou osi koz lor Wetlands Bill ki an preparasion. Sa proze de lwa la pou amenn enn kad legal pli strik pou protez bann ekosistem frazil. Madam, misie, bonswar. Nou demar avek sa insidan trazik la. Enn avion Air India ki ti pe al Lond finn kraze pre kot lavil Ahmedabad dan lwes Lenn. Ti ena 242 pasaze lor vol la, dapre bann lotorite. Plis ki 200 dimoun finn perdi lavi ek ena plizier blese. Claudette Geoffroy Gadevadou ape revinn lor sa insidan la. Li ti 13h39, er lokal, kan vol Air India dekole, apre li kraze pre avek laeropor Ahmedabad, dan nor-wes Lenn. Lor bann zimaz amater ki finn pibliye lor rezo sosio, nou trouv laparey la perdi laltitid avan ki li kraze oker enn kartie rezidansiel. Pilot la ti emet enn apel dirzans avan sa terib aksidan la. 242 dimoun, parmi 169 Indien, 53 Britanik, set Portige ek enn Kanadien, ti abor sa long kourie de tip Boeing 787 Dreamliner la, ki ti pe al laeropor Gatwick dan Lond. Bann lekip medikal finn rapidman anvwaye lor sa sit la, bann santenn abitan finn donn koudme a bann sekour. Bann blese finn transporte dan lopital, me inposib kone, selon bann otorite, si se bann sirvivan lavion oubien bann abitan sa kartie rezidansiel la. Bwat nwar pou permet konn bann koz laksidan, me bann spesialis aviasion dir ki bann zwazo oubien enn pann de moter kapav et a lorizinn sa crash la. La direksion de laviasion indienn presize ki sa pilot la ti ena plis ki 8000 er de vol a son aktif. Premie Minis indien Narendra Modi finn kalifie lor X sa crash la kouma enn eprev desiran ek li finn donn so soutien a bann viktim ek fami bann viktim. Ahmedabad se prinsipal lavil leta Gujarat ek li ena 8 milion abitan. So laeropor internasional se setiem plis frekante di pei ek li sitie omilie enn zonn rezidansiel ki bien peple. Dernie aksidan avion dan lepei, li remont a 2010, kan enn avion de lakonpagni Air India ki sorti Dubai ti ekraze a laterisaz dan Mangalore, dan lesid di pei, ek li ti fer 158 mor. Premie Minis dir ki li tris ek soke swit a sa trazedi la. Dr Navin Ramgoolam finn adres so kondoleans a fami ek pros bann viktim o non gouvernman ek bann Morisien. Sef gouvernman dir ki Moris exprim so solidarite anver bann fami afekte. Prezidan Larepiblik finn osi adres so bann kondoleans a pros bann viktim. Dharam Gokhool afirme ki Moris exprim so solidarite avek gouvernman ek osi popilasion indien dan sa bann moman difisil la. Nou bann panse avek fami bann viktim, se dan sa bann mo la ki Minis Zafer Etranzer Ritesh Ramful finn exprim li lor sa trazedi la, akot omwin 200 dimoun finn perdi lavi. Mo ti ape dir ou li dan tit, a linvitasion Prezidan franse Emmanuel Macron, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn zwenn li azordi tanto dan pale de l'Élysée Paris, enn rankont dan kad prosenn vizit ofisiel sef deta franse dan Moris ki finn prevwar dan Novam. Sef gouvernman morisien finn ena drwa a tou bann oner, sali gard repiblikenn, akonpagne de bann kavalie. Lapres franse ti osi laba pou kouver sa rankont la ant Emmanuel Macron ek Dr Navin Ramgoolam. Dan lot parti laktialite, Bank of China finn vinn RMB Clearing Bank, savedir li pou okip bann peyman an RMB, deviz sinwa. Finn ena zordi lansman ofisiel, enn devlopman apre ki finn sign enn protokol dakor avek Labank Moris. Gouverner Labank Santral dir ki sa pou permet ranfors kapasite Moris kouma enn pasrel pou bann investisman ant Lafrik ek Lazi. Enn reportaz Migan Ponapanaiken. Renminbi, ouswa deviz ofisiel Lasinn, se katriem lamone ki plis servi dan lemond pou bann tranzaksion komersial. Dezorme, bann labank ek bann operater lokal pou kapav servi li pou bann tranzaksion avek Lasinn. Zordi, Bank of China, ki instale dan Moris depi 2016, finn vinn ofisielman RMB Clearing Bank dan Moris. An dot mo, se institision ki abilite pou regle bann peyman avek lamone sinwa pou bann tranzaksion ki fer dan Moris ouswa atraver nou pei. Seki nou pe rod fer, se si ou enn komersan, ou inport bann prodwi depi Lasinn e li faktir ou an RMB, ou kapav pey li a Moris an roupi, e atraver sa labank la, li pey sa RMB la laba. Ou pe diminie ou depandans lor enn third currency. Lasinn se pli inportan partener komersial kontinan afrikin, avek bann tranzaksion ki mont a 295 miliar dolar an 2024. Posibilite konpans ek regle bann tranzaksion an RMB dan Moris pou enn lavantaz pou nou pei antan ki pon ant Lafrik ek Lasinn. Mauritius holds a unique position as an offshore financial center. Moris ena enn pozision inik antan ki sant finansie internasional ek enn port dantre pou bann investiser ki pe viz Lafrik. Etablisman enn clearing center dan Moris, li montre linportans stratezik ki Labank de Chine akorde a sa pei la ek li montre osi so kapasite operasionel ek so bann norm. And international standing. Gouverner Labank Santral soulign osi ki lanbision se fer Moris vinn enn sant peyman pou kontinan avek lamone sinwa ek laroupi indienn. Mo'nn sign enn lakor avek Lenn, ki nou kapav fer tranzaksion ant nou de pei, swa an roupi morisienn, swa an roupi indienn. Apre nou settle diferans. La nou pe esey fer sa avek Lasinn. E lerla nou kapav sey gagn enn sistem ki nou pou met Moris, kot nou interlink e nou interconnect sa bann different payment system la. E la Moris vinn kouma enn sant pou nou kapav ankouraz bann trade flows e bann investment flows ant sa bann rezion la. Ziska zordi, Bank of China, li sel institision banker Lasinn dan Moris. Pou so prezidan, sa nouvo letap la viz a aprofondi kooperasion finansier. Nou koz asterla bann tax lor bann labwason sikre. Kouma ou kone, apre bidze 2025-2026, sa finn double ek li asterla 12 sou par gram disik. Bann konsomater pou bizin sandout reget zot bann labitid, me eski sa mezir la li vreman efikas pou konbat diabet ki afekte enn Morisien lor sink? Nou fer lepwin avek Anjou Ramgoolam. Lavi amer pou portmone bann seki kontan konsom bwason sikre. Dan bidze 2025-2026, finn anonse ki tax pou pas de 6 a 12 sou par gram disik dan sertin prodwi, parmi bann bwason gazez. Bien ser, bien monte. Mo krwar nou pa ariv, pa pou kapav aste aster. Reglemente, setadir so pri sirtou, parski la, tou kiksoz pe monte an fles, hein. Pa selman enn, me plizier. A kel pwin eski ladision pou sale? Nou ena enn releve ki se fait pour comprendre combien de sucre qui est dans ce produit, et cela est appliqué au niveau de ce coût de production, et là, li pou pas dan le pri. Azordi, enn tchopin Pepsi, li pe pas de 20 roupi a 24 roupi. Enn 2 lit pou pas de 80 a 103 roupi. Ki arive pou bann prodwi light ek zero ki ena tigit ou pa ditou disik? Tou nou bann bwason zero, pena okenn ogmantasion de pri. Eski sa mezir la, li konsern egalman bann lezot bwason, kouma bann zi konsantre, bann zi de frwi, bann siro? Tou seki ena disik, tou seki ena disik. Eski pou ena enn kontrol o nivo bann pri? Sertin komersan pa pou rod transform nou tikas an bagas? Kan enn inportater, li rekomann enn pri, nou dir enn bwason gazez, 100 roupi, mo dir li enn sif ron. Li pou gagn drwa met li mwin ser, li pou gagn drwa met li pli ser. Parski tou sinpleman, se enn pri rekomande. Kan ena egzazerasion, lerla nou rant an ze. Sa mezir bidzeter la, so obzektif se insit bann Morisien pran plis swin zot lasante, parski Moris se enn pei ki kont pli for to diabet dan lemond. Ti dayer prezant enn mezir lor disik dan bidze 2020-2021, kot tax ti pas de 3 a 6 sou par gram disik lor sertin lartik. Eski sa finn marse? Selon Federasion Internasional Diabet, 20% Morisien touzour soufer de sa maladi la. Ek lorganizasion la prevwar ki Moris pou deziem pei dan lemond kot bann zenn pou plis touse par diabet an 2030. Li inportan ki nou reflesi. Ena boukou, par exanp, bann prodwi ki sikre, nou bizin evite, me met boukou danfaz lor lamars, lor lexersis e, biensir, nou lasante. Bes to diabet, os tansion portmone, enn kestion reste. Eski bann Morisien pou vreman sanz zot labitid? Ena dan Moris plis ki enn milie zone imid, sa bann marekaz la zwe enn rol inportan, zot abrit biodiversite, anpes inondasion ek regil bann ekosistem, pourtan zot pe disparet. Alor ki ena enn proze de lwa an preparasion, ena sitwayin pe deza angaz zot. Enn reportaz Sarah Ono. Dan Poudre d'Or, enn zone marekazez inn konble san lotorizasion. Rezilta, inondasion a repetision, debordman ek dezekilib ekolozik, lafaune, laflor ek bann abitan kartie pe sibir konsekans. Ena zwazo lokal tou pe gagn zot manze ladan. E si bann la fini bouse, fini. Enn terin marekaze. Terin la, li swinte anba, li lamor, lamor sa. Kan bann la pe ranpli later la, savedir bann la, delo la pa pou gagn sirkilasion pou li ale, samem ki li pe monte partou. Nou lakour, kan ou gete, limidite net, boukou delo, pa kapav dir sa. Ponpie tou vini pou tire. Kan zot pe al rod enn later, zot bizin gete dabor si ena enn wetland laba, ok? Si ena enn wetland, zot bizin ena li antet ki wetland pa gagn drwa konble, pa gagn drwa konstrir lor enn wetland. Nou bizin landscape li, nou bizin protez li, nou bizin improve li pou li kapav fer so fonksion bien. Si nou trouv ou koupab, pou emet enn stop order pou aret le travay toutswit, pou ena bann lamann pou bizin peye. E si ou backfill enn wetland, ou mem ou bizin at your own cost, retir sa bann debri ki ou'nn met lor wetland la e restor li osi. Pa boukou dimoun ki prezerv sa bann marekaz la kan zot pe devlop zot terin. Dan Grand Baie, Robert Mojan, li, inn swazir pou sofgard sa lekosistem la lor so de larpan later ki li'nn aste inn gagn 35 an de sela. J'ai acheté deux terrains, environ deux arpents, en 89. Et j'ai attendu patiemment parce que c'était un terrain donc agricole. Et j'ai planté entre-temps. Il n'y avait pas un seul arbre sur ce terrain. Je voulais être au bord de l'eau aussi. J'avais trouvé ce terrain. Je savais que je ne pourrais pas construire sur au moins 20% du terrain et que ça allait pouvoir être habillé par des arbres. La plupart des gens ne comprennent pas que la santé de la population repose énormément sur le fait que la bonne santé des wetlands. Sa respe exanpler d'enn marekaz an milie prive inn fer ki li'nn gagn lakreditasion National Ramsar Committee ki evalie, ankadre ek rekonet bann zefor proteksion ek zestion dirab de bann zone imid dan Moris. J'ai choisi d'habiter un endroit où je ne pourrais pas construire énormément. Il faut garder 30, 35 mètres, 40 mètres. Mais c'est avec joie que je le fais. En attendant l'adoption du Wetlands Bill, National Parks and Conservation Service pe redouble zefor pou sansibiliz bann propriyeter fonsie a valer sa bann later imid la. Nou interes nou asterla a kotidien bann peser dan Albion. Minis Lapes, Dokter Arvind Boolell, ti laba zordi gramatin, enn vizit ki finn permet tat pou enn metie ki kontign sanze. Minis Boolell finn ekoute, observe, me sirtou li finn promet bann solision konkre. David Kratchkumar. Depi 1994, Vikash Mogaram travay kouma peser dan Albion. Enn savwar-fer ki li finn erite depi so papa, ki ena 85 an. Me sa bann dernie lane la, lapes finn vinn enn konba kotidien ant infrastriktir defayant ek materyel insifizan. Nou pe atann laranp la, depi nou pe atann la, fini gagn 10 an depi nou pe atann. A sak fwa nou gagn problem. La mem pou nou tir bato dan siklonn, nou bizin de ou trwa 4x4 pou tir bato. Konsernan bann kazie ki pa o norm, ki ou ena pou dir sa? Sa mo dir lotorite bizin pran sa kont la pli vit posib, parski ena enn lalwa pou sa, zot bizin aplik zot lalwa. Kouma Vikash, bann lezot peser dan sa rezion la partaz mem inkietid. Me pena rado, kouma nou pou al lapes? Get liver, nou abitie gagn bann zenn ton, la pena okenn rado, ena enn sel rado Medine. Be tou peser lakot lwes, tou pou bizin galop lor la. Be komie pwason enn peser bizin gagne? Dan pou al lapes bizin pran de tank lesans, be ler ou vini ou gagn ton, be ki ou al fer? Se sa le problem, si ena rado inpe partou. Sak peser disperse, nou tou gagn lavi. Minis Dr Arvind Boolell finn promet bann mezir konkre pou amelior zot kotidien. Zot revandikasion zis, me zot inn neglize. E nou bizin aster gete ki manier nou kapav atle nou o travay e reponn a zot lapel. Parski se bann demann ki efektivman ena provizion pou fer li. E kan nou get le Fisheries Act, bizin donn zot le konsiderasion voulu. Enn rankont previ biento ant sa bann peser la ek bann lotorite. Tou pe espere ki sa fwa la, zot bann demann konsidere. Sa semenn la konsakre a bann torti marin, a zot sansibilizasion, zot abita ek bann menas ki divan zot dan Moris. Observasion bann torti marin napa vinn san inkonvenian. Zisteman, ONG Marine Megafauna Conservation, li dedie pou konservasion bann torti marin. Enn reportaz Shrina Padou avek bann komanter Rupeshna Juda. Moris ena kat parmi bann set lespes torti marin dan lemond, ek zot tou menase. Konservasion bann torti ki res dan lamer, li esansiel pou prezervasion biodiversite. Lalwa li strik konsernan proteksion sa bann zanimo ki an danze la, sirtou parmi bann operater ki navig dan bann zonn kot finn souvan observ bann torti. Avan isi, an 2022, an 45 minit, nou ti pe kont ant 28 ek 30 torti. Hein, seki nou kapav konte, nou kapav resanse. Azordi, nou kapav kont selman de, trwa torti. Voilà. Donk, sa se parski bann operater pe pas tro vit, pe fer tro boukou aktivite, e donk, a se moman la, sa poz enn problem. Lafason ki bann dimoun navige avek zot bato, ena boukou speedboat ki pa respekte bann vites e ki fer bann aksidan avek bann torti e bann aksidan mortel. Ena bann torti ki kapav get away, me laplipar zot mor. Mo bizin koz ek zot enn tigit la, avek bann torti. Eski bann operater ek skipper vreman konsian bann mezir ki bizin pran pou evit bann aksidan ki inplik bann torti marin? Nou evit rapros nou tre pre ek torti. Donk nou res a enn sertenn distans rezonab. E lavantaz se ki nou pa kapav tous le torti. Donk nou klian trouv le torti a enn distans rezonab, me nou pa efrey li. Ki ena bann limitasion de vites dan le lagon. Kot la bann bato pas a mwin de 5000 notik an vites, hein. Donk, zis pou pa pas lor le torti. Me Hugues Vitry osi konsidere ki bann operater zot si zot kontribie a zot manier pou prezervasion sa bann kreatir la. Sur lakot, nou ena kanmem boukou brakonaz e lafason lapli fasil pou gagn larzan, se kan zot atrap bann torti, zot sorti bann torti deor, zot pou vann li pou laser, alor ke se interdi. E nou ena sa bann operater ki zot amenn bann touris pou naz lor bann resif kot ena bann torti, zot reaste sa bann torti la e zot remet li vivan dan delo parski zot kone se zot gagnpin sa. Kan nou koz lekilib ek lasante bann torti marin, polision plastik osi inpoz li kouma enn lennmi. Bann torti, zot nouri zot non selman derbie, hein, de vezetal, me osi zot nouri zot de mediz. E zot plizoumwin parey kouma enn plastik transparan ki pe flote dan delo. E kan zot aval enn plastik, tre souvan zot sifoke. E dezieman osi, lefet de kimile di plastik dan lestoma, sa koz bann problem d'oklizion intestinal e ki zot kapav mor. Bann torti ki res dan lamer zwe enn rol esansiel dan prodiktivite bann losean atraver prezervasion bann ekosistem, bann resif koray ek bann erbie marin, seki explik linportans pou miltipliye bann zefor pou sov zot ek anpes zot disparet. Nou get aster la bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn kouran der lezer pe sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, pa pou ena tro boukou niaz azordi aswar ek dime gramatin. Dime lazourne, letan pou korek. Lamer pou move, sirtou dime gramatin, avek bann laoul 2 met 50 an deor prizan, bann sorti an otmer dekonseye apartir dime gramatin. Mare ot dime 1h04 ek 14h45, mare bas 19h14 ek dime 8h02. Soley pou leve dime gramatin 6h42. Otan pou seki pe pase dan Moris ek deor. Madam, misie, mersi ou finn swiv sa biltin la. Mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.